te u kiʻi lave atu au ʻi he 2 Tīmote, ē? Mahalo ke te nau meimei ʻalu tatau pē. Ko e mālō, mālō pē, ʻofa atu kia koe ʻi Tonga maʻa e ngāue, naʻa ku ʻilo pē ʻoku lahi pē motumotuʻa ke ngāue. ʻOku ou tui lahi pē, ko e uike mahuʻinga eni, ʻa e ngāue pē, ke ngāue ko tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngāue lelei ko eni ʻoku tau fai. Chris, welcome. Ko e ngāue ke langa mo ngāue. Ko e talanoa eni ʻa Paula ʻi he 2 Tīmote. Ko ʻene fakalotolahi. Hangē foki e lau. ʻIkai ke toe lau meʻa ke lau lava, ʻikai. Ko e hā meʻa ʻoku lava. ʻE lahi e kau complain ʻe atu e hā mo e hā. Ko e past is past and gone. Ko e what ahead of us. Ko e meʻa ʻoku lau. Ko e lea ko eni ʻa Paula, ko ʻene pehē, ko ʻene faleʻi kia Tīmote ko hono foha. Ke be strong. Ko ʻene hā ke loto lahi, loto toʻa. Ko ʻene ʻai ke strong, ke lava ʻo loto lahi. Ka ko ʻene loto lahi, ʻi he foʻi lea ko eni te u hanga ʻo taumuʻa pē, ko e tāpuaki, pe ko e ʻete, ko e kelesi ʻia Kalaisi, pe ko e tāpuaki ʻo e pani ʻia Kalaisi. ʻOku te lava e meʻa ko eni ko e tāpuakiʻi kita, ko e pani, pe ko e Christ in you. ʻIa koe, mo au. ʻIkai ke te lava kita fai noaʻia ha ngāue he ʻEiki. ʻIkai ke te lava kātaki, ʻikai ke te lava ikunaʻi ha meʻa. ʻIkai ke te lava ʻo tukuange ha meʻa naʻe ʻikai ke. Hangē ko e lau, ko e meʻa te sio ki ai naʻe ʻikai ke hoa mo ta. Ko e meʻa te fakaʻamu naʻe ʻikai ke lava, fam ke lava. Ka ko e foʻi lea eni ʻa Paula ki hono foha, kia Tīmote ʻo hanga hono foha. Be strong. ʻI he kelesi that Christ in you. All of us, we have a pani ʻa Sīsū Kalaisi ʻia tautolu. Ko e pani. Manatuʻi ko Kalaisi ko e pani. It's not his surname, it's Christ pani. Pe ko Kalaisi ko pani. Pe ko e tau ʻai fakatonga ko e kakai pani, tāpuakiʻi, ko e set apart, ko e kakai mahuʻinga ʻi he folofola. Ko e anga ko ē ʻetau fononga he taimi ni, ʻoku mahino leva he ngaahi kuonga ko eni, ʻa e mahino, ʻa e talanoa ʻuluaki ia. Ko e hā haʻo meʻa mo e meʻa te u fakaleleiʻi ʻaki toenga hoʻo toenga meʻa. ʻIa ʻoku sio ʻe au ko e foʻi lea ko eni, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai ki ai e fakakaukau. Neongo e fepaki mo e faingataʻa kotoa pē, ʻi he moʻui, ʻi he tuʻunga ngāue, pehē ki he fāmili. Ka ko ʻete maʻu ko ē kelesi ʻi he pani ʻa e ʻOtua ʻia kita, ʻoku ʻi ai e makehe ʻete kātaki, makehe ʻete ʻilo, makehe ʻete sio. Ko ʻete maʻu kotoa e meʻa kotoa ʻoku faingofua leva, he ʻoku talamai e meʻa ko ē, he ʻikai ke lava kita pē ʻoku te lava maʻu ai mālohi. Outside Christ. Pe ko e outside he anoint pe ko e pani ʻOtua. ʻOku taimi pē ko ē ʻoku tau tāpuakiʻi, tau fanauʻi mai ki he puleʻanga ʻOtua, hanga leva ʻOtua ʻo hifo hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofo ʻia kita. Tau toe ʻomai mo e Laumālie tau feohi pea ko hono tolu, ʻoku ne hifo mai, ʻo ne hovering, pe ʻoku ne hanga tātākai hoʻo moʻui mo. ʻO ne hanga ʻo ne sania ʻete moʻui. Ko e hanga fakamatala e kelesi ko eni ʻoku hanga ʻe Paula. ʻOku ʻikai ke te ngāue hala ʻaki, ka te ngāue ʻaonga ʻaki. Pea naʻe pehē fika ua pehē mai, commit the truth to faithful men. Ko ʻete commit ko ia pe ko ʻete fakapapauʻi. Ko ʻete fakapapau ki he meʻa ko eni ke fakamātoato, ko e kakai ngāue fakamātoato. ʻOku ʻilo pē ʻi Siasi Tonga, ʻalu ʻo sio he politikale, sio he siasi. Kehe pē sio ʻa Tonga mei he sio ʻa ʻAositelēlia. Ka tau sio pē he fua ʻa e ʻekonōmika Tonga mo e fua ʻekonōmika ʻAositelēlia ni, mo muli, nau kehekehe pē. Pea ʻe fakafeʻunga pē ʻa Tonga ko ʻenau kiʻi feʻunga, fakafeʻunga pē ʻa ʻAositelēlia mo ʻenau. Ko e tuʻu ko eni ʻa e lotu. ʻOku ʻikai ke kehekehe ʻa Tonga mo eni. He ko e Tohi Tapu tatau pē ʻoku lau ʻi Tonga, Tohi Tapu tatau pē ʻoku tau lau ʻi heni. Ko e kelesi ko ē ʻomai kia tautolu ʻoku vahevahe pē ki he tangata kotoa. ʻIkai ke pehē ni ke lahi ʻa Pei, kau siʻisiʻi ʻa Pau, lahi ʻa Pei, pe langa pē ni, pe lahi ʻa Pita, pe kau siʻisiʻi ʻa Pei. ʻOku tau tatau kotoa pē, ko e Hepelū 12 ʻoku talamai ko e throne of grace. Tauʻatāina ʻo hū kita ki he throne of grace. Hangē ko e lau ʻa Pita. Ko e ʻEiki ʻi he toʻomataʻu Tamai, ʻoku ne ʻomai e kelesi ko ia. Manatuʻi ʻEfesō vahe 4 veesi 7, tufa fakatatau ki heʻene taumuʻa, ki heʻene ngaahi meʻaʻofa. Ko ia. ʻOku moʻoni pē hoʻo lau, we agree with, ʻoku tatau ka ʻoku kehekehe ngaahi tufakanga mo e taumuʻa. Ko ia. ʻA ia, ko e kiʻi tānaki pē au ia, ko e ʻuhinga ko e veesi, ʻEfesō vahe 4 veesi 75. Mālō nau. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga pē he feituʻu ko eni e meʻa ko e kelesi ko ē ʻoku ʻomai kia tautolu, ʻoku mahino pē ka ko e depend how you overcome it. Ko e kelesi ʻoku ʻomai pē ke te hū pea ʻoku ʻomai tufa. Ko te lau ko e meʻa ʻoku te makupusi, ko e meʻa ʻoku te malava. Ko e meʻa ʻoku malavaʻi ʻe Pita, ko e ke malavaʻi ʻe au, ko e meʻa ʻoku malavaʻi, ʻoku ke malavaʻi ʻe Pita. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke step around he meʻa kotoa pē. Tau ngāue fakataha ko eni ko e leva, ko e mafai mo e lakanga, mo tau meʻa ʻi tonga ko e talēniti. Pe ko hoto tufakanga. Tonu ke te ngāue ʻaki e foʻi meʻa ko ē he te lelei taha. ʻA ia ko ʻeku nofo pē moʻoni tānaki mai pē ʻi fakamālō. Ka ʻe toe fakafeʻunga pē, ʻe toe fakatatau pē ki he meʻa ʻoku ʻomai kia koe mo au. Ke te ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e taimi ʻoku ʻomai kia kita. Tolu pē ʻoku te sio ki ai ko e endures the hardness of good soldier. ʻOku leva ʻa Paula hangē ha tangata, tautolu ha tangata sōtia, naʻe, ʻe Luke ko e stewards. Ko e tangata naʻe komanta, ʻalange mo ʻenau kau sōtia. Tau mafuli ka pata ngā foʻi talanoa tatau pē. Ko e talanoa leva ʻa Paula ia heni ko e kau sōtia. Ko tautolu ko e kakai, ko e sōtia, ko e kakai discipline moʻoni. ʻA ia ʻoku lau ʻe Paula, ʻoku hardness of a good soldier. Ko e kakai ko ē ʻoku teuʻi pea ʻoku mateuteu he taimi kotoa ke fepaki. Pea kuo pau pē ke te mate taimi ni, kuo pau ke te ʻilo e mate mo e moʻui. He ʻoku lau ʻe ʻEfesō vahe 6, ko e tangata sōtia ʻoku teunga kakato. Tau ʻosi ʻilo pē teunga, teunga. Ko e ʻuhinga eni ʻa Paula, endure the hardness. Ko e hā e meʻa ke te lava ʻo kākātakiʻi, mo kīkītakiʻi ʻa e tōʻonga e fonua, he founga ko ē fononga atu. Ko e meʻa ia ko ē mo au te ke lava, he ko e kelesi tupunga te lava kātakiʻi ha meʻa. Te lava ʻo ʻalu pē ki he ngāue, te ʻilo te ʻalu ngāue felānga ki he sino mo e hā ka te ʻilo ʻoku ke ʻalu fai ngāue ko e fai fakatōtōʻia. Pea ko e meʻa fakavavevave, ko e foʻi poini ʻoku ou fiemaʻu ke. ʻOua, be not entangled with the affair of this life. ʻOua ʻe complicate, ko ena ʻe taha, ʻoua ʻe feinga ke te tuifie ʻete moʻui ʻia Kalaisi, mo e moʻui fakamāmani. Feinga ke set apart e foʻi tafaʻaki ko ia. Lau ʻa ʻĒmosi ki ai, hangē ko e lau ko e meʻa, talitali pē ke ʻosi Sāpate ka tau ō. Ngata e feinga pē, ʻo lea ko e, hele mo. Ko ai pē ke mahino, kākaaʻi kakai. Kākaaʻi e pisinisi. Pe ko e hā te founga ai. ʻOku tau ʻilo ʻi Tonga, ko e ʻosi pē Sāpate, meʻa ko e ʻikai ke fakamamaʻu Sāpate. Mamaʻu Sāpate mo ni te sai ko tope. Ko e mamaʻu Sāpate, ʻa Sāpate, ko via ko e holiday. Ko e lau ko eni ʻa ʻĒmosi, ko e lau ki ʻIsileli, ko e mou fakakaukau, ko e ʻosi pē Sāpate, mau ō ʻo fai ha foʻi ngāue hala. Lau ʻa Paula ʻi talamai ʻoua te tau entangle, ʻoua te ke fio mo e kakai ʻi māmani. He, ko e meʻa kotoa pē ko te feangai ke ko te please e ʻOtua. Ko e tuʻu kotoa pē ko tau, ko e anga talanoa ʻoku tau ʻosi ʻilo pē, ʻa e laini ʻa lau ʻa e meʻa, ʻa e ʻalu he red line. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke nofo he red line. Before the red line, aware. He ko te aʻu ko ē ki he red line, ko e hangē ko e lau, ko e looking for trouble. Pea pē te fasi pē ke ko see what I say the truth. Pehē ʻe Paula, ko e hā e meʻa moʻoni ʻoku ne leaʻaki. Ko e hā e moʻoni ʻoku tau ngāueʻaki. Ko e tuʻu ko e moʻoni ko eni ko e folofola ʻa Sīsū Kalaisi. Pe ko e hā e moʻoni ʻete nofo ʻia Kalaisi. Ko ʻete maʻu pē moʻui ʻia Kalaisi, ʻoku te tonu ke te maʻu e moʻoni mo totonu. He ʻoku ʻia Kalaisi ʻa kita, pea ʻoku talamai ʻoku sio mai ʻa e ʻOtua kia kita ko e ʻīmisi ʻo Kalaisi ʻia kita. ʻOku tui kotoa pē ʻoku ʻi ai e anga laka ki muʻa e fononga. Ke tau hangē ko e lau ko e pau tau fononga kotoa pē, ke tau fakasania ʻetau moʻui maʻu pē ko e ngāue ko ē. He ko ʻetau meʻa kotoa pē, kuo pau ke ʻahia he ʻOtua ʻetau ngāue. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe puli. Ko e hā hoʻo accounting? Kapau te ke sio ki hoʻo account, e credit mo e debit, how much in there? ʻOku ʻi ai e book of life, read and record in heaven what you done. ʻEte lea mo ʻete ngāue. Mahino pē fai e paasi ki hēvani he taʻataʻa ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai e foaki pale. Ko e talanoa ko eni, ko e meʻa lelei ʻete ʻilo. ʻAho e foaki pale. Te sio mai pē ʻi Tonga, ʻosi e sivi, ʻosi e ngāue, ʻosi e vaʻinga. Ko e tangata ko ē ʻalu atu pē ki he master, well done, my good faithful servant. ʻOku fiefia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ko ʻene lava meʻa, ka ko e ʻuhinga ko ʻene ʻilo e mahuʻinga ʻa e meʻaʻofa ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻange ki ai. Mo ʻene falala naʻe fai mo kita. ʻOku tuʻu ko e falala mai ʻOtua kia tautolu. Kakato pē ke fakamoʻoni ke fakamanatu, remember, make Christ in resurrection a chief frame of our gospel. Fakasino ʻaki pē, fakamanatu ʻetau moʻui, ke tau manatua maʻu pē ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui. Hoko ia ko e makatuliki heʻetau meʻa kotoa pē he kosipeli pea moʻoni kotoa pē. Ko e tuku e moʻoni heʻetau ngāue. Ko ʻete ngāue ʻaki e sino toetuʻu ʻa e ʻEiki, ʻene pekia mo e sino toetuʻu, ko ʻete lavameʻa ia. Ko e pekia ʻa e ʻEiki, pea te pekia mo e ʻEiki, pea ko e sino toetuʻu, ke ngāueʻaki e sino moʻoni pē, ko e glorify e sino ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui pē ha kiʻi tokoni atu kia moutolu, meiate au, ʻa e ngāue maʻongoʻonga kuo pau ke te ʻosi kimuʻa pea te hiki ʻaki ʻitāniti. Ko ia pē, mālō. Mālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAmanaki pē kuo ongo lelei atu e kiʻi loki ko ʻolunga. Ongo lelei ʻaupito. Atu fakafofonga ʻo Tongatapu 7 ʻe hū mai, tau kau fakataha. Te u fakaʻosi atu kiʻi vahevahe ko eni ʻi he veesi hono 11, ē? Veesi 10 mo e 11. ʻOku ko eni ʻa Sīsū. Ko ia ia ʻoku angatonu ʻi he meʻa siʻisiʻi, ʻoku angatonu foki ia ʻi he meʻa lahi. Pea ko ia ʻoku taʻeangatonu ʻi he meʻa siʻisiʻi, ʻoku taʻeangatonu ia ʻi he meʻa lahi. Veesi hono 11. Ko ia kapau ʻe ʻikai te mou angatonu ʻi he koloa taʻemāʻoniʻoni, ko hai ʻe tuku ʻa e koloa moʻoni ke mou tauhi? Ko e foʻi lea ko ē, ko e faithfulness, ko e taha ia ʻa e foʻi fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ē? Ko e faitotonu, ko e angatonu. Ka ko e foʻi lea ko ē ʻoku mahuʻinga ai, ko e faitotonu ʻi he meʻa siʻisiʻi, ʻe faitotonu ai pē meʻa lahi. He fakatokangaʻi maʻu pē ka meni, ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku lalahi, tau feinga tautolu ke tau angatonu, ē? Ka ko e fanga kiʻi meʻa iiki, ko e hau ʻe taʻeangatonu ai. Tautautefito pē ke kei talanoa pē ke tauhi, kau tauhi, ē? Pea ko e veesi hono 11 pē mai, kapau tau taʻefaitotonu ʻi he meʻa ko ē ʻa kitautolu, ko hai ia ʻe falala mai ke ʻomai ʻa e meʻa ʻa e taha kehe kiate kitautolu? He ʻoku ʻomai kiate kitautolu. ʻOku ou tāpuakiʻia ange ki he meʻa naʻe lavelave mai ki ai e fakafofonga mei Tonga. ʻE mahuʻinga tautolu ke tau ʻilo. Ko ʻetau taʻefaitotonu pē meʻa, ko e foʻi meʻa pē ʻoku hoko ko e tuli. Tuli he ngāue. Ē. Ko ʻetau kai e paʻanga, tuli tautolu he ngāue. Ē. Pe ko hono moʻoni ʻana, ko e replace mai ha taha ki he meʻa ko ē ʻoku ui ai tautolu ko ē ki ai. Manatuʻi maʻu pē ʻoku talanoa e ʻOtua ia ki he faʻahinga funds, pe ki he faʻahinga fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOmai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai Fīnau, ko e ngaahi ui, tau taha ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e ʻOtua ʻoku ne vakai hifo ki he anga ko ē ʻetau ngāue. Pea ʻoku ou akoʻi ʻaupito, ʻaupito ʻi he talanoa ko eni, ʻa e meesi mo e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ʻene ʻomai kiate kitautolu ʻa e talanoa ko eni, ko e anga ko ē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻomai, hangē ko e foʻi talanoa fakatātā ko ē ʻa Sīsū, foʻi talanoa ko ē ʻa Sīsū pehē mai, naʻe fakahā atu ki he tama ko ē haʻana ko ē ʻa e koloa ko ē ʻoku tauhi, pe ko e fekauʻaki mo e taʻeangatonu ko ē ʻa e tokotaha ko eni ʻoku fai ngāue. ʻOku naʻe lave ko ē ki ai ʻa ʻAkakoko, ʻi he liliu ʻe taha, ʻoku toloveka ʻaki ʻene koloa, pe ko e vaʻinga ʻi he faingamālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku nofo e fakakaukau e foʻi lea ko ē, ko e taʻefaitotonu. Pea ʻoku fai e sio ke, ʻoku sio pē ki he moʻui, ʻa e koloa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai foki e ui mahuʻinga ʻa e ʻOtua ia ki heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, pe ko ʻene, tau sio tautolu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo appoint tautolu ki ai. Pea kapau te tau angatonu ai, hangē ko e tama ko ē ʻoku tufa talēniti, ē? ʻE toe fakalahi mai, ē? ʻA ia ko ʻetau talanoa foki, fiemaʻu ke hangē ko e tufa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, talēniti ʻe nima ki he tokotaha, ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha, pea tolu ki he tokotaha. Ko e tufa ko ia, manatuʻi, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mei he foʻi talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai e purpose mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ʻo ʻoatu kia koe ke ke ʻai. Pea ʻoku ʻaʻau ia hono fakalahi, ē? ʻA ia ko hono moʻoni, ko e lau ē, kapau te ke faitotonu ʻi he calling ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalahi. Hangē ko e lau, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo mai e meʻa ko ē, ʻo fakalahi mai ki he tama ko ē. Ko hono ʻuhinga ko e taʻefaitotonu ko ē ko ʻetau moʻui. ʻOku ou tui au ia, ki he taha kotoa pē ʻiate kitautolu, ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ʻa e ʻOtua ia ki hoʻo moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua, faitotonu pē koe ʻi hoʻo ngāueʻaki ʻa e ui ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. He ko tautolu ia, te tau fehangahangai mo e ʻouna ko ē ʻo e ministry mo e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻasi pē ia heni. Naʻe ʻikai ke toe ʻalu ia toe talanoa mo ha taha. Naʻe hanga ʻe he talanoa ʻuluaki ʻo pehē mai, ui atu leva ʻa e ʻEiki, ʻa e tokotaha koloaʻia ki he tangata ko eni ke haʻu, haʻu ange. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Eh? It's a question to us. Kiʻi fakakaukau pē koe kia koe, pea mo au, fekauʻaki pea mo e ʻOtua. He ʻikai ke u ʻeke atu au ia, ka pē, fēfē hoʻo ngāue ʻi Tonga. Everyone, kuo pau pē ke ne give an account to the Lord, what you doing for the goodness or the talents that God has called you ke ke fai he feituʻu ʻoku ʻi ai. ʻOku ou tokanga ki he meʻa ko eni. Ka ʻoku taha pe ua meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, faitotonu pē tautolu ia ai. ʻOua te tau toe kakapa tautolu ke toe lahi ange meʻa ko ia, he ʻikai pē ke toe fakalahi ia. He ko e ʻOtua ē, talamai ʻe he ʻOtua ē kiate kitautolu, ʻe talanoa ʻa Sīsū. Manatuʻi ko e talanoa ʻa Sīsū, ʻi he veesi hono ʻuluaki ko e talanoa ki heʻene kau ākonga. Pea tonu ʻeku maʻu, ka ʻoku ou tui ko ia. ʻOku ne talanoa ai pē ia, ʻo talanoa ki he kau tauhi taʻefaitotonu, ē? Pea ʻoku hangē ko e lau taha ʻene lea ʻi he veesi ko eni pehē mai, fakaʻau ke poto ange kakai ʻa māmani, he kakai ʻo e maama. The Jesus there. Fakaʻau ke tō atu ange ngāue ʻa māmani, ʻenau faitotonu mo e meʻa ko ia, he ngāue ko ē ʻa e kakai ʻo e maama. Ko hai kakai ʻo e maama? Ko kitautolu ia. Ko koe, ko au. We are the people of light. Hangē ko e lau, we are the light of the world. Ko e lea ia ʻa Sīsū. Ko ʻene lea eni he taha e ngaahi veesi ko eni. Fakaʻau ke poto ange ʻa māmani. Man. Ko e lea eni ʻa Sīsū ʻiate kinautolu ʻa e kakai ʻo e maama, pe ko kitautolu ko e fānau ʻo e maama. ʻA ia, te u kiʻi pause. We need to faithful ʻi he meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe. Because the day is coming, we will stand face to face with him for what you have been done ki he calling ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. I'm not afraid to tell you, a lot of things ʻoku unfaithful ʻeku moʻui ki he calling. Te u tala atu pē, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ou taʻefaitotonu ai ʻi he ui ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui. Ka ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai pē hotau fakamaama ʻi motuʻa ni. Pea ʻoku ou ʻamanaki ke hoko e fanga kiʻi vahevahe kotoa pē ʻoku ou ʻoatu, ko e tāpuaki mo e langa hake. Talamonū atu, taha kotoa pē, mālō ʻaupito. Ko e tānaki atu pē ia ʻi he hangē ko ena ko e vahevahe ʻa Pita. Kiate au e mahuʻinga ko ē ki he koloa, ke sio ʻoku te ngāue, ʻa ia ko ʻetau sio ki he, ko e how to deal with it. ʻOku interested, ʻetau fakatātā pē, ʻetau fakalave ki he kau coach. ʻOku nau interest ʻenau sio ki he anga ʻetau, how can we come out, yeah, under pressure, pe ko e fehālaaki. Kiate au, e mahuʻinga ko ē, ʻoku ou mahuʻinga ʻi he sio ki he natula ʻo e ʻOtua. ʻEne neongo naʻe fai hala, te meʻa, ka ko ʻene tukuange, ʻoku interest ko e hā ʻene fakakaukau. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate au ko hono apply ko ē he ngaahi ʻaho ni. Ke tau, ʻe hanga fēfē ʻetau hanga ʻo fakakaukauʻi, ʻoku lau, ʻoku ʻi ai e ngaahi palani fakafoʻituitui, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi palani fakakalisitiane, fakafāmili, e ngaahi fakafōtunga kehekehe, ʻoku mahuʻinga ʻetau fakahoko. Mahalo ko e foʻi lea naʻe ngāue mai ʻaki e fokotuʻutuʻu, ko e fakafōtunga, fakahoko. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ou sio ki he ngaahi ako mahuʻinga ko eni ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻoni ʻoku ne tuku mai pea ʻoku toitoi, ʻoku tau ʻilo ʻoku revelate, maʻu pē ia ʻo fakaeʻa mai ʻi he taʻu foʻou, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou lau monū au mo lau tāpuaki ai e interest ʻi he, ko ʻetau ngāueʻi ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hangē ko e lau ko e meʻa. The second half, mo ʻetau sio fakatonutonu, fakaofiofi, ngāue, ko e ke ofi taha, ʻikai ke ngata pē ke tau moʻui fakafoʻituitui, ka ko ʻetau ngāue ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, hangē ʻoku tau lau ki ai hotau ngaahi tufakanga, ʻa e taumuʻa. ʻA ia ʻoku tau feakoʻaki ai he ʻoku mahino pē kia kitautolu, ʻoku we need each other and the Holy Spirit. Pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e vaʻinga ko eni hangē ko e talanoa, ʻoku ikuna fakapuleʻanga, ikuna fakakakai. Yes, ʻe lava pē ʻo maʻu hotau salvation, we can go. Ka ʻoku tokanga mai ʻOtua ki he taimi ko eni hangē ko ena kuo ʻosi fakakoloa ʻaki ʻetau fefakamoʻoniʻaki. Hangē ko eni, hangē ko eni. ʻOku ou fakatātā pē hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau, fiefia e fanongo ki he ngaahi fakakaukau ʻoku tau ngaʻunu ki ai. Hangē ko ena tuku mai. ʻA ia, ʻoku kau ia ʻi he ngaahi ngāue mahuʻinga ʻi he palani fakalūkufua ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki, te tau fekaukauʻaki ai. Ko e tama, ʻoku ou kiʻi vahevahe pē. Ko e meʻa eni ʻoku ou ako ʻi Tonga ni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lēvolo ia te te nofo ai. We can only sio ki he māfimafi ʻo e ʻEiki, pe ko e mafai ʻo e ʻEiki, pe ko e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻe lava ʻo ngāue ai. Fakatautautefito he how effective can we impact with the grace that given to us. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo sio fakalūkufua, he ʻoku hangē ko e vakai ko ē ʻa e tangata. Interest ia ʻi he ngāue ko ē ʻa e tama ko eni teuteu tuli ni, ngāue ko eni fakakaukau, ngāue ʻene ʻatamai, ka naʻa ne fakamulituku ʻaki pē ʻa ʻene tuʻutuʻuni, pea mo hono finangalo. Hangē ko ē ʻoku tau ʻosi vakai ai. Ko e foʻi lea ko e fakahounga. ʻOku ou sio heʻetau culture eni, ko e founga ko e fakahounga. Ka ʻoku toa kotoa pē ko ha faʻahinga event ʻoku fai, pe ko ha meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke feʻunga pē toe ō mai ia fai ki meʻa, ko e fakahounga. Ko e fakahounga ia. ʻOku ou nofo au ʻo sio ki he ngaʻunu ʻa e taimi hangē ko ʻetau talanoa. ʻOku mahuʻinga ke tau discern ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, mo e ngaahi meʻa totonu ko ē ke tau fai he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e fakafōtunga. Kau ia he ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku ou ako, ʻoku ʻikai ke u fuʻu lava ʻo fakavahevahe ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga pē ʻikai ke ngata ʻi heʻetau moʻui ko ē, pea mo ʻetau ʻi ʻAositelēlia, pe ko Nauru, pe ko fē, Nuʻusila, ʻoku ʻi ai, ʻoku tau ʻi ai. Tau toe ō mai tautolu ia he fekaukauʻaki ko eni ki hotau fonua ko eni. ʻOku toe ʻi ai pē mo e ngaahi lelei tau feakoʻaki ai, ʻoku tala ai e lahi, mo e langilangi, pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ke tau vakavakaiʻi fakalelei mo tau sio felingiʻaki hono ngaahi lelei. Telia, naʻa fehālaaki ʻetau maʻu, fakatatau ki heʻetau fakakaukau. It's important for us ke tau be open, kae tuku ki he ʻOtua, pea mo ʻene taumuʻa, ke ngāue ʻi tautolu. Ko e kiʻi tānaki pē kau tuku atu ko e tānaki pē ia, ki he vahevahe fakakoloa mo e fepoupouaki ʻoku tau fai. Mālō. Mālō, mālō pē. ʻOku ou tui, he meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai ke. ʻA ia he te nofo sio atu ko e meʻa fakaloto. E meʻa ʻoku hoko. He kapau te tau tānaki atu, mai ka man, mai ko e tuʻu ko e talanoa, hangē talanoa, tau sio ki ha mīsini. Kapau te tau tānaki atu e emotion, ʻalu atu mo ʻene ongo e tokotaha, ʻalu atu mo ʻene tuʻu. Ko e taimi ʻoku tau tuʻu ai he foʻi tuʻunga tokotaha ko eni ʻoku tau mahinoʻi ʻoku, He ʻoku mahino he tokotaha, he is in trouble, ʻa e tokotaha ni. Pea ko e foʻi taimi, ʻoku ou nofo he foʻi ongo, he foʻi mahino ko ia. ʻOku mahuʻinga ia ko e, mo e foʻi konga mahuʻinga ʻe taha ko e foʻi taimi, ki he foʻi haʻa taimi ko ia. Naʻe vange ki ai. He ko e taimi faingataʻa, ko e taimi ʻoku te ʻiloʻi ai, ʻoku te in trouble, hangē ko e tuʻu ʻa e tokoua ko eni. Te te sio, kapau te tau sio fakatonga e foʻi meʻa ko eni ʻoku hoko, he ʻikai te lava ha taha ia ʻo ala ki ai. ʻIkai te lava ha taha ia ʻo fakahaofi ia. Ko e meʻa pē ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi, ko e foʻi taimi. ʻIkai ke te lava ha taha ia ʻo ala, ʻikai ke te lava ha taha fix ʻene palopalema. Pea ʻikai ke te lava ha meʻa ia ʻo fai ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku ne maʻu he taimi ni, ʻe te foki mai pē ia ki ai. He ʻoku mālie ia ʻaupito heni. ʻOku mālie ia, ʻoku mālie ia heni, he ʻoku sio ki he anga ʻene tuʻu. Ko e meʻa ʻoku mālie ko e te ʻasi pē mo ia he folofola. ʻEne fakalau, ʻi heʻene mahino ki ai, he ʻikai te lava ha taha ʻo ala ki ai, ʻikai te lava ha taha ia ʻo tokoni ki ai, ʻikai te lava ha taha ia ʻo kau ki ai, ko e meʻa pē ʻe ʻalu, ʻoku toe ʻi ai, ko ia pē. ʻE ʻalu hifo pē ia, ʻoku tuʻu tokotaha ia heni. Ka ʻoku mālie ia he ʻomi leva ki ai, ki he maama ʻoku ʻi ai. ʻI he foʻi taimi nounou ʻoku tuku mai ko ē ki ai. Naʻa ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito ai. He ko e kau ia, he ʻoku mahuʻinga ia au ia he, kapau ʻe fatongia, ʻoku ʻikai ko e palopalema ia, ko e palopalema, ko e taimi ʻi ai ha maama, taʻe ha taukei. ʻOku ʻi ai pē fakakaukau, ʻoku ʻi ai e loto, ka ko e meʻa ko ē ʻi he fakakaukau mo e loto, ko ia ʻoku tō nounou. He ko e meʻa ʻi he loto mo e fakakaukau, naʻa ne ʻave ia ki he palopalema. Ko e foʻi meʻa pē ʻe taha te ne fakafoki mei he palopalema. Sio, te fakafoki pē ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻe fakafoki mei he palopalema, ko e meʻa ʻe faʻo ʻene loto mo ʻene fakakaukau. Tau fakaʻuta ange pē, hangē ko e fakatalanoa, ko e talanoa foki ki he tufa kelesi, ko e talanoa lahi ʻaupito. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē. ʻA, ʻo nofo ko ē ʻo sio atu ki he anga ko ē, ko e kiʻi fakatātā mahino pē ki he anga e tufa kelesi. He ko e kaunga tonu ki heni. Ko ʻene kaunga tonu ki heni, ko e fakakaukau tatau pē mo e loto tatau, naʻa ne ʻave ia ki he palopalema. Ko e foʻi fakakaukau pē mo e loto tatau. ʻA ia, ko e foʻi fakakaukau ko ē mo e loto ko ia naʻa ne, ko e palopalema ko ē naʻe hoko ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke hoa ai mo e finangalo ʻene pule. Pea ko e foʻi fakakaukau pē mo e loto tatau, naʻe toe haʻu mei ai ha ngaahi meʻa ʻo hoa mo e fakakaukau ʻa ʻene pule ngāue, ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito ai. Ko e fakakaukau pē mo e loto tatau ne ʻave kitautolu ki he angahala, te ne fakatō kitautolu mei he puleʻanga. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e foʻi fakakaukau pē mo e loto tatau, ʻe vaka mai ai hotau fakamoʻui. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ia heni, ko e talanoa ko eni ko ē, ʻa ia ʻoku fakatoukatea. ʻI he fakalaumālie, mo ʻi he fakatuʻa, mo ʻi he fakakakano, pea mo e fakalaumālie. ʻA ia ʻoku toʻo, ʻa ia ʻoku fakapotopoto ʻaupito, ʻaupito, ʻa e anga e fakakaukau mo e loto, ki hono how to handle fakatoloua. ʻA e meʻa fakalaumālie, pea mo e meʻa fakakakano. He ko e konga ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku tau tōnounou lahi ai, ʻa e kakai lotu. Ke loko ne haʻu pē ki he meʻa fakakakano, lahi ʻaupito tala ʻoku hala, hala ia. ʻOku kalokalo ia. Ka ke fakatokangaʻi anga e tuʻu e talanoa, anga e tuʻu e talanoa, ʻoku ou mālie ia heni, ʻoku ou te ʻomi fakakaukau ko eni. Ke kiʻi fanongo fakalelei ange fakakaukau ko eni. Ko e fakakaukau ko ē uike kuo ʻosi. Ki he lēvolo ʻo e meʻa ko e tauhi sipi. Ko e fanga sipi. Ko e meʻa ko ē, ko e lēvolo ko e fanga sipi ʻoku pehē ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau ngata ai, ke nau, ko e meʻakai pē mo e meʻa inu. Ke nau kai pē mo inu. Fafanga pē nautolu ke nau moʻui. Meʻa pē ʻoku nau ngata ai. Ke mole ha sipi mei he fanga sipi ki tuʻa, ʻoku mamaʻo ia mei he fanga sipi, ʻa e lēvolo ko eni ko e kumi. ʻOku ʻi ai meʻa ko e sipi ʻoku hē, ʻoku ʻi ai meʻa ko e sipi he loto ʻā. Ko e nāunau ko ē ki he fanga sipi, ʻoku ʻikai ke ha meʻa pehē ia. Ko e ʻuhinga fakalea ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. He ʻoku mahuʻinga ia heni, ki he lēvolo ko ē ʻo e ʻEiki ʻoku ne hanga, ke ne hanga ʻomi ki he. Pe ko e talanoa ko eni naʻa tau fai, ko e kelesi ʻoku ne hanga ʻomai. He fakatokangaʻi eni, ʻoku ʻikai ko e meʻa, naʻe ʻikai ke faʻu e nau, naʻe ʻikai ke fakanaunau e tangata ia, ʻi he ngaahi kuonga ko ē ke kumi e sipi hē. Ko e sipi hē, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke kumi ia. Tau ʻiloʻi kotoa pē tautolu Fuakava Motuʻa. Ko e ʻalu pē ha tokotaha ia hē atu, tāmateʻi pē ia, ʻi he tautea mo e hā. Ko e lēvolo ko ē ʻo e tauhi sipi, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki. Naʻa ko e talanoa ko ē he taimi ni. Ko e talanoa ko ē he kuonga ko eni ʻoku tau nofo ai mo e kiʻi foʻi taimi nounou ʻoku tau nofo ai. ʻA e kelesi e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻomi kiate kitautolu. Ko e lea ko ē naʻa ne fai kia Pita, Pita ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fafanga ʻeku fanga sipi. ʻIkai ke talaange ʻEiki ia ke kumi ʻeku fanga sipi. Ē? Talaange ʻEiki, Pita ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fafanga ʻeku fanga sipi. ʻOku kehekehe ʻaupito ʻene fafanga mo e kumi. ʻA ia ʻoku te sio kita ki he talanoa ʻa e ʻEiki ia. ʻOsi hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo aoao mai ʻi heʻene pekia mo ʻene toetuʻu he kolosi. Ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻamu e ʻEiki ko ē ki ai, pea ko e meʻa eni ʻoku tau tuʻu ai, ko e meʻa eni ʻoku tau lave kotoa ai. ʻA e mind, pe ko e ʻatamai ʻo Kalaisi, ke ʻiate kitautolu, ʻoku foki pē talanoa ki heni. Ke tau lava, ke tau fakapotopotoʻi ʻi he lēvolo mo e taimi kehekehe, ke tau ʻilo fai kehekehe ʻa e taimi ʻoku tau nofo ai. He ko e tuʻu ko eni e taimi ni, ʻo ʻalu hifo ki ha taimi, mo e kuonga, ʻo e taimi e tangata ni. Ke ne ʻiloʻi, ko e mahuʻinga ia heʻene fehuʻi naʻa ne fai. Kapau te fakatokangaʻi ʻene lea naʻa ne pehē. ʻOku tau ʻiloʻi mei heʻene fehuʻi e tuʻunga laumālie mo e loto ʻoku lavea e tangata. Ko ʻene fehuʻi naʻe pehē. Ko e hā ʻaʻaku ʻe fai? Ko e fehuʻi mālie. Ko e fehuʻi ko ia ʻoku ne hanga fakahā mai ʻoku lavea e tangata ni. Ko e hā ʻaʻaku ʻe fai? ʻA ia ko e veesi, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai? Automatic pē generate ia ʻiate ia meʻa ke ne fai. ʻI he faʻahinga tūkunga loto mo e tūkunga fakakaukau. Pea ne fakakaukau leva ki heʻene meʻa naʻa ne fai. Pea ko e foʻi meʻa naʻa ne fai. Ko e mālie ia ʻaupito heʻene meʻa naʻa ne fai. Kapau te ke fakatokangaʻi meʻa naʻa ne fai, naʻa ne fakakaukauʻi ʻe ia ʻa e meʻa ke hao ai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ka ʻoku fakafetaʻia ai. Ko e meʻa, kapau te ke fakatokangaʻi e anga e tuʻu e tama pule ngāue, ke ʻilo e meʻa naʻe saiʻia ai ʻi heʻene foʻi laka naʻe fai. Ko ʻene lea naʻe pehē, ʻoku, te u lifi e veesi, veesi 7. Ko ena hoʻo ngaahi tohi, ʻalu hifo e veesi, koloka, koeʻuhi ko e ngali poto ʻene fai. He ko e fānau ʻa e maama ko eni ʻi he fai, mo honau tolu faʻahinga ʻoku ngali poto ʻenau tōʻonga ʻi he tōʻonga ʻa e fānau ʻa e maama. Veesi 9. Pea ko au foki ʻoku ou pehē atu. Fanafana lelei ki he kiʻi fehuʻi ko eni ʻa e ʻEiki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamāʻopoʻopo ʻene foʻi talanoa fakatātā pehē. Mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā ke tupu. Ko e fehuʻi ko eni. Fehuʻi ko eni. Ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai. Fehuʻi mahuʻinga ia. Ko e ʻEiki eni. Manatuʻi foki, ko e ʻosi talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki, pea ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻene foʻi lea ko eni ke ne fakamāʻopoʻopo ʻene talanoa fakatātā naʻa ne pehē. Pehē ʻene lau. Mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, fanafana lelei. Mahuʻinga ʻaupito. Ke tupu ai ha kakai, ko e lea mahuʻinga eni ngāueʻaki ʻe he ʻEiki. ʻE ʻofa mai. Ko e lea ko eni ʻa e ʻEiki, ko e ʻofa mai kia hai? Ko e lea ko eni ʻa e ʻEiki, ko e ʻofa mai ki ai? ʻE ʻofa mai ki he ʻOtua. ʻOfa mai kia Sīsū. ʻA ia, te u sio atu ki he foʻi, ʻoku ou sio atu leva mei ai, mei he foʻi lea ʻa e ʻEiki ko ē ki heʻene talanoa fakatātā. Ko e meʻa naʻe fai he tangata. Neongo naʻa ne fakakaukauʻi ha meʻa ke hao ai, ka ke fakatokangaʻi, taimi ko ē ke holoki fai ai moʻua ha taha, naʻa ne fai ʻe ia ʻi he lotolotonga e tangata pule ngāue. Ke ʻilo ʻene meʻa e kau tangata ko ē te nau fai, te nau pehē, man, pule ngāue manavaʻofa moʻoni. Pule ngāue, ko eni ʻoku ne hanga holoki ʻetau moʻua. Ko e foʻi loto ko ia. ʻIo pē, hū mai pē. ʻIkai, ko e kiʻi lau ʻe pē ia e version ko eni. ʻO e meʻa ke tānaki atu pē ki ho. ʻA e version ko eni, ʻa e 32. ʻIo. Veesi 8. Pea mālieʻia ʻaupito e tangata koloaʻia, heʻene tauhi koloa kākā. Koeʻuhi ko ʻene poto he fakakaukau. ʻE poto ange e kakai ʻo e maama ko eni he kakai ʻo e maama kahaʻu, ʻi hono fakakaukauʻi ʻo e kahaʻu. Ka ke, tuku atu ia, ko ʻeku lava pē au ke tānaki atu ʻeku. Mālie ʻetau kiʻi twirl ai, ʻetau kiʻi fevahevaheʻaki. Hoko atu koe ʻaku mālō. ʻOku te nofo sio atu ē, pē ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito. He ʻikai ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ko e hā ha kiʻi meʻa ʻoku tau maʻu. ʻOku tau ngāueʻaki e kiʻi meʻa ʻoku tau maʻu. Ke vaka ai ha fakamālōʻia mo fakafetaʻia ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻI he meʻa, ʻi ha meʻa ʻoku tau maʻu he nofo ko eni. Kehe, ko e taimi ʻoku mei ʻosi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku talanoa he kiʻi foʻi konga lea, ko e konga lea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ai. ʻI he meʻa naʻe piki ai e ʻEiki, ke ofeʻi e loto e kakai. ʻI he foʻi taimi, ko e foʻi taimi nounou naʻe ʻavange ki ai, ka ʻi he foʻi taimi nounou naʻe ʻavange ki ai, naʻe hoko e foʻi taimi nounou ia ke lau ai he ʻEiki e tangata taʻelau, ko e lau. Lau he ʻEiki e tangata taʻekau, ko e kau. ʻI he maama ʻoku ne maʻu. Ke hoko ia, ke ne fakatali he ʻEiki ia, ke fakatali he ʻEiki ia ʻa e fakafetaʻia, pea mo e fakamālōʻia, meiate kinautolu naʻa ne fai ki ai. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia eni he ʻikai ko ha nāunau ia ʻatautolu. Ko e nāunau ia Laumālie ʻo e ʻOtua. Nāunau pē taha Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ha lēvolo, ko e lēvolo ʻoku ui, ko e kumi e fanga sipi hē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa e tangata ke kumi e sipi hē. Ko e meʻa, naʻe haʻu e ʻEiki ʻo maʻu mai e kau Fālesi ʻoku nau kumi nautolu e sipi hē. Ko e palopalema foki ʻoku ʻi ʻosi. Ko e sio e kau Fālesi mo e kau sikalaipe ki he nofo e ʻEiki mo e pōpilikane mo e angahala. He ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo ʻiloʻi pe fēfē e pōpilikane mo e angahala. Ka ko e lēvolo ko eni ʻa e ʻEiki. ʻA eni ʻoku tau nofo he taimi mo e kuonga ʻoku tau nofo he taimi ni. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito heni. He hā ʻene fakapotopoto ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau fai ki he meʻa ʻoku tau maʻu. Ke hoko ia, ke hoko ia, ke hoko ia, ke fakatafe, pea ne fakatali ʻe ia ʻa e langilangi mo e fakamālōʻia. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ai. Ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku te maʻu, ʻoku mahuʻinga ke te ngāueʻaki ke te ʻofaʻaki. He ko e ʻosi ange, ke ne fakatali ʻe ia. Toe tānaki atu ange he talanoa ko ē ʻa Pita ʻanenai ē. ʻEne talanoa ko eni ki he veesi faitotonu ki he meʻa siʻisiʻi ē. Veesi 10. ʻE talanoa ko ē ʻa Pita naʻa nau fanongo ʻene talanoa. Pea ne haʻu ka au ē, ʻa e fakatātā ko e fakatalanoa mo pē ki he hoa. ʻA e faitotonu ki he meʻa siʻisiʻi. He ko e anga fēfē ke lahi, ka naʻe ʻosi ange ʻene kamata mei he siʻisiʻi. ʻE kamata pē meʻa kotoa mei he siʻisiʻi. Pau tangi hoa, ʻoku hangē, ko e nofo ko ē ʻa māmani, ko ʻene hoko ha meʻa, ʻoku nau tafoki pē nautolu ia ʻo sio ki he ola ko ē naʻe hoko, meʻa ko ē naʻe hoko. Hangē pau tānaki manako, fakatānaki fakatātā ko eni ko e tāmate afi. Taimi ʻoku vela ha fale. ʻE haʻu e kakai ia ʻo tuʻu ʻo sio he mau mole koloa mo e ʻauha e fale. Ko e haʻu ko ē tāmate afi, hangatonu pē nautolu ia, foʻi ʻuluaki meʻa pē, ke fakatotoloʻi ko e hā e kamata. ʻEne kamata ki he meʻa siʻisiʻi, ki he afi siʻisiʻi. Pea ʻalu ko ē ʻo lahi. ʻIa pea ko ʻeku tānaki fakaʻosi pē ʻaku he tātānaki ko ē he tāpuaki. ʻA e, pau manatu pē talanoa ki muʻa. ʻA e tāpuaki, he ko e tau matakali kakano foki ʻoku nau manako mo ke income, ē. Pea ko ʻenau pehē au ki muʻa. Pea taimi naʻa ku luelue mai ai, pea u fetaulaki mo e ʻEiki, naʻe kehe leva ʻeku sio ia. Pea naʻe haʻu mei ai e talanoa fakatātā ko eni. Hangē ko e talanoa ko eni foaki ko eni meʻaʻofa. Kapau te foaki ha meʻaʻofa kiate au. Ko e anga ko ē sio ko ē tangata, ʻoku peseti ʻe 99, ʻoku ʻi he foʻi puha meʻaʻofa ʻataʻatā. Hangē foaki ha meʻalele foʻou. Ka foaki ha meʻalele foʻou ki ha kakano, ʻe ava pē ʻo pehē, lava pē ʻa lea pehē, mālō ʻEiki. Ka ko hono loto naʻe ʻikai ke ʻi ai. ʻI he meʻalele ia. Ka ko e konga naʻa mālie ia he talanoa. Pea ʻoku taimi naʻa talanoa, naʻa ku sio fakatātā au. Ko e foaki e meʻaʻofa, ʻe au meʻaʻofa ki hoku foha. Pea foaki e meʻaʻofa ki hoku foha, pea sio hoku foha ʻoku fiefia. Ka ʻoku ʻikai ke mahuʻinga meʻaʻofa ai. ʻOku mahuʻinga meʻaʻofa ki ai. But te tuʻu ʻo sio mei he tafaʻaki. Ko e tokotaha mahuʻinga, tokotaha ne haʻu mei he meʻaʻofa. He ka naʻe ʻikai e tokotaha ne haʻu mei he meʻaʻofa, he ʻikai ha meʻaʻofa. ʻO kapau leva ʻe ha taha ʻe fokasi pē ki he tokotaha ne ʻomai e meʻaʻofa, he ʻikai ke tuku e haʻu e meʻaʻofa. ʻE lahi. Ngā ko e talanoa, tānaki pē ʻa ko e mālie ʻetau talatalanoa. Ko e anga foki e nofo, pea ʻoku hanga talanoa ka naʻa te ako. Ko e mālie ia ai, ko e meʻa ʻoku tika ai, ko e meʻa ʻoku fē ai, ko e meʻa ʻoku tika ʻEiki. Ko ia ia. ʻE kumi fanga sipi. ʻE sipi ko ē. He ko ia ʻe lava aʻu he loto. Ne ʻomai e fekau ʻe 10. He ko e Fuakava Motuʻa ko e feinga ke fakasiʻisiʻi e angahala ʻa e tangata. Ka ne ʻafio ʻi he ʻOtua ia, ko e foʻi palopalema ʻoku ʻi he loto ia. Ka naʻe kiʻi ko tānaki fakaʻosi pē ʻaki foʻi konga mālie eni. ʻOku nofo mo pē ʻiate au ē. He kamataʻanga, ko ʻIvi mo ʻAtama mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua mo e tangata, foʻi lea ko e mo e tangata. ʻAlu ʻalu pē he ʻofa ko e ʻOtua, hifo ko ē ʻasi, hifo ko ē ʻEiki, ʻo luluʻi mei he tangata ʻi māmani. ʻO ʻalu mei ai, he ʻofa e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e kamataʻanga ko e ʻOtua ki he tangata. Tātāna mo pē ʻOtua kia ʻAtama, naʻe fetōtānaki pē. ʻI he ʻofa ko e ʻOtua, ʻi he ke ʻofa ko e ʻOtua he tangata. Hifo ʻEiki ʻo luelue, ko e ʻOtua leva ia mo e tangata, feohi mo e tangata. Tutuku ʻEiki he kolosi, foki ʻEiki. ʻI he ʻofa ko e ʻOtua. Hifo e ʻOtua ia ʻo feohi ʻi loto ʻi he tangata. Ko e foʻi lea, ko e ʻOtua ki he tangata, ki he. Hifo e ʻOtua, ʻOtua mo e tangata, mo e tangata. Pea ʻalu pē ʻene ʻofa, ʻOtua ʻi he tangata, Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko ia ai, ʻuhinga ko e tānaki pē ʻa e tātāna ʻo ka te ako ē. ʻA e ʻOtua, ko ia ʻe aʻu ki he loto tangata. Ko kitautolu tau tupu hake, naʻe ʻikai lava e ongo mātuʻa control tautolu. ʻAsi nau pehē au. Naʻe ʻikai lava ē. Naʻe ʻikai nau lava ē nau. Nau fanongo pē au ia. Ka naʻe fai pē ʻeku loto au ke fili nau fiemaʻu ʻe au. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa kui ʻi Tonga, ʻi he Tonga, ʻoku faʻa malanga ʻi kolo kuku mane hingoa. Naʻe ne lea, naʻe ne ʻai meʻa kau, naʻe ma talanoa, ma ne pehē meʻa kau. ʻOua naʻa ke siolalo ki ha taha, ʻoua ʻe fiu he fai lelei. Pea ʻoua naʻa ke siolalo ki ha taha, ʻoku faingofua pē ki he ʻOtua ke ne liliu ha loto ha taha. Pea ko ia ʻoku tānaki pē ʻaku. Mālō. Ko e kiʻi konga te u tala pē, ta konga, ko e kiʻi fakamuimui ko pē ko e veesi 12 ki he 13. Ko e fehuʻi eni ʻEiki, pea kapau naʻe ʻikai te mou angatonu ʻi he meʻa ʻa e taha kehe, ko hai ʻe foaki kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku ʻamoutolu? Two question here. ʻIkai ke te faitotonu ki he meʻa ko ē naʻe ʻomai kia kita, mo kita ʻikai ke te faitotonu ki he meʻa ʻaʻata. What's going on here? Ko e question here, everybody have to take account, full account of it. Hangē ko e lau, ʻikai ke tau fai e ngāue lotu ke sai, ka ʻoku ʻalu e lotu ia ʻo fakangalivale. Pea ko e lotu ʻoku haʻu ʻo nofo ia kita siasi ia kita. Pea ʻoku te toe faitotonu pē kita. He ʻoku sio ko e kiʻi veesi ko eni, ʻoku hanga leva ʻEiki ʻo tuhuʻi hangatonu mai pē kia tautolu. Ko e hā e meʻa ʻaʻana? ʻOsi mahino meʻa ʻEiki lahi taʻefaitotonu. Mahino pē ia. He ko e ʻasi ka foʻi lea fai he veesi 13, ʻoku ʻikai ke lau ko e serve to master. Ko e fakamanatu he sio ko e kau CIA mo e kau KGB, ko e double agent. Ko e Kalisitiane, fele ʻa e double agent he taimi. ʻAsi mai pē ia ʻoku kau he meʻa ko ē mo e meʻa, ka ʻoku toe double agent, toe kau pē ki he siasi taha. Pe ko e te ngāue he ki māmā. Talamai ʻe he ʻEiki ko e meʻa ko e maama pe ko e paʻanga. ʻOku toe ʻi ai hono ʻuhinga taha ko e koloa. Ē? Ka ko e koloa, ko e tauhi koloa, ko e feituʻu ko ē ʻoku tauhi e koloa. ʻUhinga ʻEiki ko fē meʻa ʻoku ʻi ai ho koloa, ko ho loto. Ko e ʻuhinga ko eni ʻEiki, what you have, what I have, ko hotau loto. ʻOku te unfaithful pē ko hotau loto. He ko e meʻa ʻoku ʻafio ai e ʻOtua, ko hotau loto. Hāʻele mai ko ē ʻa e ʻEiki ʻo fakamoʻui tautolu, fakamoʻui Laumālie Māʻoniʻoni. Pea nofo leva ko hotau fale, tautolu tau hanga house e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa ko eni, mahino leva naʻe te fehālaaki ki he kakai kehe. Kapau ʻe ʻikai ke te lava, tamaiki, kapau ʻe ʻikai ke te lava koe ʻo fakaleleiʻi koe, he ʻikai ke ke lava koe ʻo fakaleleiʻi mo e ngāue taha. Kapau pē naʻa ke fai hala ki he kakai kehe, ki māmani, pe ko e ngāue ko ē naʻe ʻoatu ʻe he ʻEiki. Ko e hā ha meʻa te u toe falala, te meʻa te u ʻoatu maʻa koe. Ko e meʻa eni ʻa e ʻEiki ʻoku ʻomai maʻatautolu. ʻOku ʻia koe, ʻoku ʻiate au. Fai hala lau ka ʻa Kulisi ʻi he kamataʻanga, fai hala ʻa ʻĀtama. Naʻe ʻange ki ai pule fakaoli foʻi māmani ko eni. Meʻa kātoa. Kae kehe, not enough. One more. What more do we have? Ko Kalaisi eni ʻosi foaki kakato mai hu. Highest pay. ʻA e tokotaha ko e CEO ia ʻo langi pea mo māmani. Ne puleʻi fakaʻaonga taimi ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai, ko e hā e meʻa naʻe totonu ke, ko e foaki ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku naʻe teʻeki ke ne foaki kia koe. ʻOku ke, ʻoku ne ʻosi foaki kia koe, ʻoku ke fai hala, ʻoku fai hala. Mo tu pē takitaha tali pē mei koe ki he ʻOtua. ʻIkai ke tau lava fakafemāuʻaki. Ka ko e ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga ko eni, ke mahino ʻe, pe ko ʻene ʻai fakapālangi, distinguish who you serve. Lau ʻa Siosiua he ʻaho ni. Ko au fale, ko au mo hoku fale, te mau sēvi ʻOtua faithful. ʻOku ou tui pē ko ʻetau ngāue ia. Ko e hā ʻetau kiʻi meʻa ko ē, pe ko e hā hono ʻuhinga, ko au mo hoku fale, ʻiate au, te u moʻui mo mate maʻu pē ki he ʻEiki ʻeku ngāue kotoa. ʻI he meʻa kotoa pē, in the end of the day, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō, fakafetaʻi, ʻofa atu koe pē ki Tonga, pē kia Pita, Chris, Ako. Ko e fononga ʻoku ʻikai ke ha taha ʻe haohaoa. Ka ko ʻetau fononga ko eni, tau fepikiʻaki, feakoʻaki, fetokoniʻaki. Kau mo e felotuʻaki. ʻOku ou tui pē mo e loto maʻa, mo e loto faitotonu ʻi he feʻofaʻaki. Mahuʻinga. Ko ia pē, mālō. Ko e foʻi lea ko eni ko ʻene hanga ʻo kaniseli ʻa e moʻua ko ē ʻetau faihala, ʻetau tauhi naʻe fai ʻo Uasele. Holoki hifo mei he 100 ki he 50 holo. ʻOku ou mālieʻia foki hangē ko e lau. Ko e fakaʻosi ʻeku kiʻi vahevahe, fakatokoua. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga fua ʻetau ngaahi faingataʻaʻia, mo ʻetau taʻefaitotonu, mo ʻetau ngaahi angahala. He ʻoku ʻilo pē ʻOtua ia meʻa ʻoku ke lava, pea u lava, pea ʻoku ʻilo pē ʻOtua meʻa ʻoku tau ʻikai ke tau malava. Ka ko e anga ko ē ʻene ʻomai kiate kitautolu ʻa e folofola ko eni ke fakalahi ʻe tau moʻui. ʻOku ne hanga ʻo holoki ki he meʻa ko ē te tau malava. Pea ʻoku ne ʻomai pē meʻa kiate kitautolu hotau limit pe ko hotau tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou tala mai foki he folofola kiate kitautolu ʻi he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21. Naʻa ne ngaohi ʻe ia ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e angahala, ke tau hoko ai kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻo ne fua ʻi hono sino, ē? ʻA ia tau pehē, he made himself who knew no sin to be sin on our behalf, so that we must become holy in him. ʻA ia ko e foʻi fakafetongi ia ʻoku ou tokanga ki ai. Ē? ʻA ia ʻoku hā mai kiate kitautolu, pe ko e hā e meʻa ʻoku tau faitotonu pe ʻoku tau. Naʻa ku vahevahe naʻe fekau mo e angatonu. ʻOsi ʻilo pē he ʻOtua ia ʻa e limit ʻe taha kotoa pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ki he fua totongi meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga kiate kitautolu, ko e ʻOtua ʻoku ne sio mo vakai mai kiate kitautolu. He ʻoku ou mahuʻingaʻia au he kiʻi foʻi meʻa ko eni, ki he meesi ko ē ʻa e ʻOtua pē mai. Tohi. Naʻe totonu ke ke totongi ʻa e 100. Tau pehē pe ko e puha lolo ʻe 100, pe ko e hina lolo ʻe 100. ʻAi pē 50, ē? ʻIkai ke u ʻilo au ia, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe niʻihi ia. Ko ʻetau fakakaukau tautolu, we must pay it all. Man, ʻoku ou saiʻia maʻu pē, he paid the debt he did not owe, but we own the debt. ʻOku tau, ʻa ia ko hono moʻoni ʻa tautolu, meʻa naʻe ʻikai ke tautolu, hā ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e maʻamaʻa kiate kitautolu. Pea ʻoku lahi ʻetau fakakaukau tautolu ki hotau ngaahi fuʻu moʻua. Kae laka ʻoku talanoa au ia ki he moʻua ko eni ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai, ē? Ka ʻoku maʻamaʻa moʻoni pē e anga foʻi fakakaukau ʻo e ʻOtua. Ko e hā ho faʻahinga ongo? Ko e hā ho faʻahinga ongo kiate koe, he taimi ʻoku ui mai koe, ko e, he tokotaha ko eni ʻoku te taʻefaitotonu ki ai. Sai, te ke faingataʻaʻia. Ē? Te u hanga ʻo kaniseli kotoa ʻa e moʻua ko ena. ʻOku ou tāpuakiʻi au ia ʻi he folofola ko eni he talanoa ʻa Sīsū ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau ʻosi fakakaukau ʻa tautolu ia ko e tautea. Hangē ko Loma vahe 3. ʻA Loma vahe 6, veesi 23. Taimi, Pita. Ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e fakaʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga, lahi ʻaupito e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo kaniseli. ʻO ka tau ka haʻu pē tautolu kiate ia, ka tau tukulolo kakato ki ai, ka ne fai hono fakakakato. Ko e ʻOtua, ʻoku ne fua ʻi hono sino ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko e lau folofola kiate kitautolu. Kae hoko mai kiate kitautolu fakafetongi, ke hoko tautolu ko e kakai puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ko e kelesi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau mamaʻo ke tau moʻui, manatuʻi maʻu pē fituʻi kelesi, ke hoko ko e tāpuaki ki heʻetau ngaahi moʻui. Ke langilangiʻia e ʻEiki, mālō ʻaupito. Mālō, ke u fakamālō atu pea toki fakaʻosi mai pē. ʻA ia ʻoku te sio atu kita ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai. ʻI he ngaahi tuʻu ʻene konga tohi pea ne fakamāʻopoʻopo leva e veesi 1 ki he veesi 13 ʻo ne pehē, ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha tamaioʻeiki ke ʻeiki ʻaki ha ʻeiki ʻe toko ua. He te ne fehiʻa, foʻi lea mahuʻinga ʻaupito ʻene ngāueʻaki e ʻEiki ko eni. He te ne fehiʻa ki he taha. Foʻi fehiʻa ko ia fakatuʻutāmaki lahi. Kae ʻofaʻi ʻa e taha. Ko e foʻi twist, e foʻi, ongo foʻi lea ko eni ko ia ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito ai. Pea te ne piki ki he taha, kae taʻetokaʻi ʻa e taha. ʻOku ʻikai te mou lava ke ʻeiki ʻaki ʻa e ʻOtua, pea mo e koloa fakatouʻosi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku mahuʻingaʻia lahi ʻaupito. ʻE fakatokoua ko e ʻuhinga ko e folofola mo e talatalaʻi ako ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai ko eni kiate kitautolu. He fatongia e anga e talanoa ʻa e ʻEiki mo ʻene fakamāʻopoʻopo ʻa ʻene talanoa ʻoku fai. Ko e koloa, ʻe ʻalu pē ia, he ʻikai ke fakamāuʻi ha meʻa ia. Ko kita fakamāuʻi. Ko kita ʻe fakamāuʻi. He ʻikai ke fakamāuʻi ha taha ia kehe meia kita. Ka ha taha ʻe fakamāuʻi, he ʻikai ke fakamāuʻi ʻa Sētane, ke fakamāuʻi ʻa ʻāngelo ia. ʻI he ʻaho fakaʻosi, tau tuʻu fehangahangai pea mo e ʻEiki, kita ʻe fakamāuʻi. ʻE ʻalu hifo pē hangē ko e tuʻu ko eni e tangata ko eni, mo e anga talanoa. Naʻe fakamāuʻi ia ʻi hono pule ngāue, pea naʻe ʻoange hono faingamālie. Ko ʻene kiʻi faingamālie ko ia, ʻi heʻene ʻiloʻi, ʻi hono laumālie, ko ʻene faingamālie pē eni. Pea he veesi 13 fakapapauʻi mai he ʻEiki, ke tau fakapapauʻi moʻoni, moʻoni, moʻoni. Pe ko fē hotau ʻEiki. He ko hotau ʻEiki, ko e ʻOtua nai hotau ʻEiki, pe ko e koloa. He ko e ʻuhinga, ko e ʻEiki pē taha, ko e laumālie pē taha ʻEiki ʻoku ne fakapotopotoʻi, ʻi he maama fakalangi mo fakaʻotua mo fakapuleʻanga. ʻA e anga e fai tuʻutuʻuni hotau laumālie, ke tau lalaka fakatatau ki heʻene finangalo. Ko e hā e meʻa fakakaukauʻi he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi he ʻatamai ʻa Sihova. Tapu ange pea mo ia. ʻOku tau lalaka fakatatau ki ai. Ke ʻoua te tau tōnounou, ke ʻoua te tau tōnounou ʻi he fakapotopotoʻi ʻa e meʻa ʻoku tau maʻu. Ke fakapapauʻi pē ʻa e meʻa ʻoku tau fehiʻa, ʻoku tau fehiʻa ki ai, mo e meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. He ko e tēvolo ʻe hanga ʻo ne hanga twist e foʻi meʻa ko eni. Ke ʻai e meʻa ʻoku totonu ke tau fehiʻa ki ai, pea ke tau ʻofa tautolu ki ai, pea tau fehiʻa ki he meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. Tau piki ki he meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau piki ki ai, pea tau taʻetokaʻi tautolu e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau taʻetokaʻi. Tau ʻeiki ʻaki ʻa e koloa, kae ʻikai ke tau ʻeiki ʻaki hotau ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo ki he ʻEiki e konga folofola ko eni. Toe vei ʻoku se kani talanoa. Fakamāʻopoʻopo ki he ʻEiki e konga folofola ko eni, ʻo tokoua. Ko e ʻuhinga ko e kuonga ʻoku tau nofo ai. Tau sio ki he tā ʻa e tēvolo mo e fili. Tā tonu pē he lotolotonga siasi mo e lotu. ʻA ia ʻoku tau nofo sio atu ki he anga e tuʻu e konga tohi. Pea fakatau ange ki he ʻEiki ko e tauhi sipi. Ke ne hanga muʻa huluhulu kitautolu he hala fononga, mo e taimi ʻoku tau nofo ai he kuonga ʻoku tau nofo ai. ʻOku tau ʻi he taimi kulokula he taimi ni. Pea mahuʻinga ʻaupito pē ʻetau teuteu. Teuteu ki hotau. Fakatau ange mo e ʻEiki ke ne huluhulu kitautolu he hala fononga. Mo e ngaahi palani, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē. Pea fakamonūʻia atu pē kia Kapei, ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu. Tuku atu pē. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki, pea ʻoku ou fie fakamālō atu pē ko e ʻuhinga ʻoku ou tui kuo tau ʻosi koloaʻia kotoa kitautolu ia he koloa pe tāpuaki folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku kiʻi ongoongo pē au ki ai, naʻe ʻai ke u lele ʻaho ni ʻo fai ʻemau lotu ʻi he Siasi Māmonga. Ka naʻe tamaioʻeiki naʻe ʻai ke mau ʻalu naʻe kiʻi puke. Pea naʻe tamai pē, tamaioʻeiki ke mau toki ʻalu he uike kahaʻu. Ka ʻoku ou fakamoʻoni pē ko e toko tolu eni ʻoku malava pē au ia ke u ʻalu. Ka ʻoku ou sio pē he fanga kiʻi founga pē ʻoku ou tui ʻoku vaka mai ai e leʻo ʻo e ʻEiki ko e ʻaho ni ke tau kau fakataha. Pea, ʻai ko ē ke u ʻalu pea u pehē, ʻō, sai pē te u fakaongo ko e foʻi toko tolu eni naʻa nau tala mai ke mau toki ʻalu he uike kahaʻu. ʻOku ou pehē leva, ʻō, ko e faingamālie eni ke u ʻomi atu ke tau fevahevaheʻaki. ʻOsi ko ē kau toki lele atu. Ko e kiʻi meʻa eni ʻoku ou pehē ʻoku ou fiefia, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e fakafaingamālie ke tau feʻaʻaki ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni kae ʻumaʻā hono koloa folofola. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu. Ko e fakamāʻopoʻopo pē ia e folofola, e aofangatuku ʻa Sīsū ʻana naʻe fai mei he meʻa ako. Tau tui kotoa pē ko e ako ko eni hangē ʻoku hoko atu e, ko e ako ki he kau Fālesi, pea mo e ʻofa he paʻanga mo e tauhi ʻOtua. Hangē ko ia ʻoku tau fanongo ko e fekau mahuʻinga pē ʻaho ni. ʻE sio kita pea mo sio ki he ʻOtua. Ko e motuʻa naʻe sio tokanga ki ai. Ka ʻoku fakamāʻopoʻopo pē, ʻoku tau fanongo, ʻe tauhi ki he ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua pē ʻOtua. Pea ʻiate ia pē, ʻoku ou tui ʻoku finangalo e ʻOtua pe hōifua ke ne meʻangāueʻaki kitautolu. ʻIkai ke ngata heʻetau feohi mo e ʻOtua heni, ngaahi feituʻu kehekehe. Ne ui kitautolu ki ai pea ʻoku ou fiefia ai fanga tokoua, kau e meʻa mahuʻinga ʻoku ou tokanga ki ai e tala mai ko ena e hāʻele atu e tuʻi ki he lotu fakatahataha ʻoku fai hena. ʻIkai ke tau tuku noa ʻi ha ngaahi meʻa, tau sio ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ngāue, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau observe, pea tau hūfia foki. Ko e hā e, ko ʻeku nofo ko eni heni naʻe mālōlō atu ʻa e motuʻa pule fakavahe. Ko ʻetau talanoa he ngaahi mafai, mālōlō atu ia. Pea ko ʻeku fakatokanga ia mo ʻeku ʻeke ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he taimi ni ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo catch, pe ko ʻetau ʻilo, mo tau muimui ai. Ko ʻeku kau he ʻaho ni e fakakoloa lahi. Piki pē ki he ʻOtua, pea mo e, ʻoua ʻe tauhi ki he paʻanga mo e ʻOtua, tala mai, taʻemalava ia. Pea ʻoku ou kole fakamālō atu, pea mo e kole ke tau lotu. Tamai Māfimafi, mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau feohi pea mo e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola. Talu ʻemau fononga mai, pea mo e foaki kelesi pē ʻa e ʻAfiona, ke mau fonongaʻia mai he hala fononga. ʻOku mau aʻu mai ki he māhina 9, 2025, Sepitema ni. ʻOku mau fakatokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga ʻi heʻemau fononga ke mau fakatokangaʻi. Pea ko ia ʻoku mau tomuʻa fakafetaʻi atu ko e ʻuhinga ko e foaki kelesi, pea mo e kei foaki maama, ngāue mai ho toʻukupu ʻaloʻofa, ke mau manatua maʻu pē, ko ʻemau feohi mo e ʻAfiona, pea ʻoku ke foaki kelesi, foaki ivi, foaki mālohi, fakafaingamālie, fakatekinolosia, ʻaho ni mau fehaʻaki mo homau tokoua pea mei Naulu, pea pehē foki ʻAositelēlia, ko au eni Tonga ni, ko Samisoni Nuʻusila, ʻoku ne poaki. Ka ʻoku mau fakafetaʻi atu ko e ʻuhinga ko e kei tuʻu fakamakatuʻu ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi homau ngaahi loto. Pea hangē pē ko hoʻo folofola he ʻaho ni, kapau te mau faitotonu ʻi he meʻa siʻisiʻi, pea ʻe te ke tuku falala mai mo e meʻa ʻoku lahi ange. ʻO lahi. Pea neongo ʻEiki ʻa e fononga naʻa mau fai, taumaiā naʻe honge faingataʻa. Ka naʻa mau fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga naʻe muʻomuʻa pea lahi ange hoʻo ʻofa, hoʻo fakakoloa, mo akonekina, mo tāpuekina kimautolu. Fou ʻi hoʻo folofola, fou mai ʻia Pita, Fīnau, Mateako. Pea ki he moʻui ko Christian eni, mau kau fakataha, kau mai Samisoni. ʻIkai ke ngata ai, mai ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ngaahi feohiʻanga kotoa pē, mau ngaahi fāmili, ko ʻemau fānau. Pea ngaahi feituʻu ʻoku ke uki ki ai kimautolu, ʻoku ke taki kimautolu ki ai. Ke ke meʻangāueʻaki kimautolu. Taimi ʻe niʻihi faʻa ngāue homau kakano ke fute. Hangē ko e tangata tauhi koloa ko eni, naʻa ne tokanga ko e ʻuhinga ke kei talitali pē ia. Ka naʻa ke mālieʻia ʻi heʻene feinga mo ʻene fakakaukau. Pehē pē ʻaho ni, ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai, ʻAfei Taulalo. Tāpuekina kimautolu. Meʻa pē ʻiloa ai ʻe ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko ʻemau feʻofaʻaki. Mau ʻilo ko e ʻaho taumuʻa. Pea ke ʻAfei Taulalo. Tuku ke tau mo lilingi mei ʻitāniti na ʻEiki. Tuku ke tau mo lilingi mei ʻitāniti na he kelesi. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni fakafonu kimautolu. Ko e ʻuhinga ko ho finangalo ke fai. ʻIo, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo ʻemau fononga, pau ke mau māvahevahe. Pau ke mau hangē pē ko e meʻa naʻe fai ki he kau ākonga. Pau ke mau takitaha ʻalu, pau ke mau foki mai ki he kiʻi potu, ko eni, ko ke teuteu kimautolu ki ai, ke mau ō mai, feakoʻaki ai, mau fanongo atu, fefakamoʻoniʻaki ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻaho ko eni. Tamai, ʻAfei Taulalo ko e toenga e ʻaho ni mo hono ngaahi fatongia, pea ki he uike foʻou ʻoku mau teu fononga. Ko e luva atu pē. Ko e luva atu pē ʻo tukulolo atu. Ke ke vaka ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Tuku ke ʻiloa pē pea tāpuhā ʻe ʻAfiona ʻemau ngaahi moʻui. Tuku ke ongoongoa pē mo fakafetaʻia ʻe ʻAfiona ʻiate kimautolu. Ko e temipale tapu ʻe ʻAfiona ʻo Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke ʻAfei Taulalo. Ke foaki mai sino moʻui lelei kiate kimautolu. Laumālie lelei. Pea ke tākiekina ke tau fononga ikuna mo e ʻAfiona. Ka mau ka hanga atu ʻEiki ki he ngaahi faingamālie ʻoku ke tokateu mai he Sāpate kahaʻu na mo e fononga ko eni, ʻEiki ʻAfei Taulalo. Ka ke kei tataki pē, kei ʻEiki vaka pē, ke tau fononga mo e ʻAfiona. ʻAfei Taulalo ʻa ʻEiki fai tāpuekina, ʻilonga ha meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻi he lotu ʻoku mau hapai hake na. Ke ke ʻAfei Taulalo ke fakaaʻu lotu mei langi na. Ko e lotu mo e hū ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi mo e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, feohi mo e ʻAlo, kau mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke toka maʻu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona pea fakatuʻu maʻu ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu ʻo na hili ke fai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni.